Ndibulise kwakhona abazalwane egameni leNkosi yethu Yesu Kristu. Inkosi ifuna ndishere le mibono emane ndibonisa yona, ngokuba ndithe kumbono wayendibonise wona andawushera, andaya kwaba bantu bendithuma kubo. Ndaye ndoyika like ubana bazawuthi kutheni ndizawuthetha ngolu hlobo. Kodwa inkosi yandinika ilizwi kwincwadi kaEzekiel 3 uba ndikhumbula kakuhle, apho lithi ukuba uthe awathetha kwaba bantu igazi labo ndolubuza phezu kwakho. Ukuba uthe wathetha baza bona abeva umntu igazi loba phezu kwentloko yakhe. So ke ngoku lilizwi elithetha ngolo hlobo. Yiyo loo nto ke ngoku ndifumana uba xa ndiboniswe umbono owonisha abantu, umbono ofanele ukwaziwa ngabantu, ndithethe. Kwinyanga noba nguNovember, December last year, ndibe nombono ndizibona ndisehlathini. Kweli hlathi kodwa alishinyenanga, lihlathi nje gqanga imithi phaa naphaa. So ke ngoku kuthi kusenjalo ndibone ihashe elibomvu, sithi ngesiXhosa libomvu, lize ngomva limi phantsi komthi. Lifike ilizwi apha ecaleni kwam endawuthi sisithunywa sezulu kuba kaloku lo mntu ungumoya andimboni but ilizwi nali liphezulu ngongathi ngumntu ome apha ecaleni kwam but mde kunam. Lithi aba ngabaya emhlabeni. Andayazi ke ngokuba bayothini emhlabeni but ndivile inoba ndiye ndalibala kuba beliqhubeleka lithetha ilizwi. So ke ngoku ukothuka kwam ke ngoku ndothuka ndinalo mbono ndiwuvileyo woba kukho abantu abaya emhlabeni, kukho abantu abakhwele amahashe baya emhlabeni, endiye andayazi noba mhlawumbi bayolwa noba kutheni, kodwa ndayazi into yobana ngumbono osuka ekhaya ezulwini. Phakathi kweli hlathi ke bendingoyiki, nalo mntu ebethetha nam andibanga nakumbuza ubana ungubani, kodwa ndiye ndahlala ndakhululeka ndamamela le meseji ithethwayo kum. Kuthiwa aba bakhwele emahashini ngabaya emhlabeni. Ndabe ke mna ndiwabona amahashe eme phantsi kwemithi. So ke ngoku kuzothi ngenye imini ke ngoku ndizityilela incwadi kwangoDisemba phaya, ndidibane nencwadi ndiyifunde. Xa ndiyifunda ithetha ngala mahashe. Ndaye ndothuka ndafowunela abazalwana entla ngoshera nabizwi ngoba hayibo ndifunda le ncwadi ikanje, ithetha ngolu hlobo, and ke ngoku ngumbono lo ndiwubonisiweyo mna endisawukhumbula nanamhlanje. So ke ngoku kwale emveni kweenyanga ezingabangapha, andisakhumbuli kodwa kwakulo nyaka, ndingqengqile ebhedini ndikhangela eli lizwi ubana kanene lalindawoni, zange ndiyazi ubana likubani. Lifike izwi leNkosi ndingqengqile ebhedini lithi Zekhariya, litsho kakanye ndothuka. Ndaphakama ndaya eBhayibhileni ndatyhila uZakhariya, ndamfumana uZakhariya, ndafunda uChapter 1. Xa ndifumana kuZakhariya njengoba ndimfumene, zawundifundela bazalwane, from verse 7 to 11. Sithi phayana umbono, esi sibhalo, umbono kaZekhariya wamahashe. Ngosuku lwama-24 lwenyanga ye-11, inyanga enguShebhathi, ngomnyaka wesibini kaDariyo, kwafika ilizwi likaYehova kuZekhariya unyana kaBherekhiya, unyana ka-Ido umprofethi, lisithi, ndibone ebusuku nanko umntu ekhwele ehasheni elibomvu. Waye ke emi phakathi kwemimithile, ichaziwe ke uba yimithi, ibisenyobeni, ngasemva kwakhe ingamahashe abomvu nangwevu namhlophe. Ndathi ngoobani na aba, Nkosi yam? Sathi isithunywa ebesithetha nam, ndokubonisa ukuba ngoobani na aba. Waphendula umntu obemi phakathi kwemimithile wathi, aba ngabathunywe nguYehova ukuba balihambahambe ihlabathi. Basiphendula isithunywa sikaYehova ebesimi phakathi kwemimithile bathi, selihambahambile ihlabathi, nalo lonke ihlabathi lihleli lizolile. Ikangako ke ebendinaphaa ngezantsi ke iyaqhubekeka phaa ku-12 ukuyotsho phaa ku-17.
apho esisithunywa ebesime ecaleni kaZakhariya sibuza uba Nkosi kode kube nini na enoburhalarhume inkosi kwiYerusalem. Ibe noburhalarhume iminyaka eyi-17 eyi-70. Kungenxa yantoni? Yoba ilizwe iYerusalem ibingasathobeli izwi lenkosi. Wathi ndibe noburhalarhume okwexeshana, wathi ndizile ke ngoku ndizawubahlangula kuba kaloku ulithiyile utaThixo ilizwe elihleli ngokuzola, elihleli ngokonwaba. So inkosi ifuna senze umsebenzi wayo njengokuba ibendibonisa lo mbono sisithi isithunywa aba ngabaya emhlabeni. Bazalwana, kufanele uba sisebenzeni, masisebenzeni, masiwenzeni umsebenzi kaThixo. Singabashiyanga abantwana sibafundise izwi koko utaThixo akuthandayo kuba kaloku uSathana uthagethe ebantwaneni. Iigift abazifumanayo abantwana uSathana uyazibhlokha. So ke ngoku xa sibakhavarisha ngezwi bazifundele nabo iBhayibhile asebekwazi ufunda, sibafundele nobafundela nathi sibacacisele, inkosi iyasipha ukwazi, iyasipha uhlakanipha nocacisa ilizwi for abantwana ukwenzela into yobana sibasuse kuba uSathana uzile. USathana uzile ufuna uligingqa ihlabathi, ufuna uwina imiphefumlo emininzi. Masilweni kuba kaloku owethu uThixo unguThixo okhathalayo. Xa esinikeza ezi warnings masiyazi into yobana inkosi ithethile ngezi zinto uba ziza kwenzeka. So ke ngoku iyasiwonisha uba bantwana bam ningahlali ngozola, ningahlali ngokukhululeka kuba kusemhlabeni, ayilokhaya lenu elo. Hlalani ngothandaza nisilwa nimoyisa ongendawo kuba kaloku uSathana uyamleqa umntana kaTaThixo osindisiweyo. Uyamleqa, akakufumani uphumla, uphumla ixeshana emveni koko aphinde amleqe uSathana. So masihlaleni emthandazweni, sihlaleni ngothandaza owethu uThixo nguThixo othembakeleyo. Nam bendithi mandikhe ndiyishere nalo umbono. Ndiyabulela.